Bayangin kalau kapalmu terjebak di samudera beku, apa yang bisa menyelamatkanmu? Hanya satu raksasa laut yang mampu menembus es setebal ini, namanya kapal pemecah es. Lambungnya dibuat miring supaya bisa naik ke atas es dan menghancurkannya dengan berat kapal. Bahkan ada yang memakai tenaga nuklir dan sanggup membelah es setebal 3 meter di kutub utara. Tanpa kapal ini, ribuan kapal kargo bakal terjebak selamanya di lautan beku. Gokil banget kan? Kalau mau tahu lebih banyak teknologi laut keren lainnya, jangan lupa subscribe dan like video ini.